Thangdi ani silai tebo ka hamanane tam khanya phai ani laibo nang ba no hamsak liano yagar kalangke tam khanya ki phili phai ani laibo nang ba no kare alkaman khana blasa ani shai nai thok ani shai kaham ani shai borok kaham ang si sitra ba ang si hamya ba ang si balai kasrang ba tabuk tamung khani no nai thok ni kaham ni kok khana nai ano tamani ni life story shawi tong ano tamni request khai tong abote ingui mangalak gari khani bakhaw ni bagi hamsak maro gari khani bakhaw jaga no te wai shari phinani ta khanari diano ni no nakar san maro ang no kabai ni yakungo kalai narang nai furu nang afuru ano lati siklango nono sapung hopung wancho gai mokol ni mukti shokori nono pogna nai bo pogi manyang furu ano saba methem nai tong sorry ang no te sha hamjang mangalak nono te wai sha khari mangalak